eggúa video tulí, video uwá de eggúa uwá asé diya, MD Adam, tai Mondu elaka diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu añára báiyain, maa boinain beggúnore assalamu alaikum. Te aijja eggúa video tulí niya, te video ibar fáñti fáñti añí yó tuáñrar hañsé ekkán misil aiccí. Te añí channel ibá kúlli de, noóile ibá añárar, añí ekkán dilar mazé mossúl loi kúlli de, keén noóile hote gare bout dekí, nizor bútore yó bout komzuri asé, inor babote, dinor babote, te añára dinor mosola ókkol hom zanir. Te kiyólla hoilé añára engori fori no fari, foijjí yián hoilé dukké dukké hába lage. Te en hísafe añí channel ibá kúla giyé de, kúlli de dilar mazé ekkán mossúl loi baade. Te añí video bananor mossúl óiye de ki añí zanai dibálla, ibá añí cúrur video yián hoilé añí beggúnore zanai dito sai. Kiyólla hon añí direct ham ibá hono gorí no fari, ki añáttu aijjó hono mal samana nai. Mal hodún magai online ttu mal din aiccé yián hoilé dine dine, dine uggúa uggúa yaki no fari yián hoilé dui din mili uggúa uggúa ekkán ekkán mosola tuliyum. Tuáñra zodi channel uggúa mazé zodi juri táikko yián hoilé, sáth diyo yián hoilé, incállah bout kessú tuáñra cíki faribá, muiyó cíki farim. Ei video giya channel ibá bana giyé de yián hoilé añára dinor babote, mani Islamor babote hodún mosola ókkol asé, te nizor zindigir babote hodún mosola asé, há foribó kengori, lowa foribó kengori, sola foribó kengori, te duniyar mazé ór ki, duniya añárattú gorá foribó ki, óibo ki, te endilla hodún mosola bout kessú asé. Tuáñra zodi channel uggúa subscribe gorí raikko yián hoilé zani faribá age age óibo de, goijjum de ki yián, te beggúnor support zoruri, beggúnor sáthi zoruri. Te tuáñra support goríba, video tulíle video saibá, te zanit faribá, mui mikká gorí de ki yián hoilé añár mossús ki de yián. Time hom, hotá beci yián hoilé ham saibá de hoi faribá tuáñra. Te beggúne support goríba, video tulí, video fura sak saibá. Sai video ba fúni sai, beggúne support goríba, fura sak saibá. Tarfore báñdore hoódde, ó alem sáb, añí ekkán tuáñttú sual goríyum, tuáñttú añár sualor juab diya foribó. Hoódde hoó. Hoódde manúic uggúaye bóut gorom mazé duwá bodda bodda motka banaiyé, balti banaiyé, tangir diya, ek tangir mazé hoñcori aró angur hoñcori aró roic bolaiyé, bodda anguror tangi. Ar ek tangir mazé musombi sino né? Hoódde zane ki de? Añára hoóla yó hoi, musombi yó hoi, ar ek tangir mazé hoólar rocoré sibi aró ek tangi furaiyé. Íbaye entún loi aró bazaror mazé ibáttun ek zok, ubáttun ek zok loi aró, ar uggúa gura baltir mazé dhali aró corbot banai aró bese. Hotá buzó né, taim né? Duwá balti, duwá boro boro tanki, uggúa tanki óilde musombir rocor tanki, ar uggúa tanki óilde anguror rocor tanki. Manúic íbaye ek tankittún ek zok ek zok corbot loi aró gura uggúa tankir mazé dedde héçe, saádde murubbi sáb tankir murar mazé undur mora de. Ki mora? No buzón né ki de hotá, hotá beya hoón né ki ó bái? Hotá beya hoóileyo fúni kuwaic goró, tuñí to buzí faribá. Bana subhanallah boille edún suwab, alhamdulillah boille edún suwab. Íin loi boire táikko, Allar nobiye formadde, uggúa manúic raite raibbar nomás fore, hotá buijjó né de? Ecaror baade nomásor niyot bainné, fojoror azan dile ekkuare ki firaiyé de? Salam firaiyé. Ar uggúa manúic rati ecaror nomás fori aró ekkán mosola cíki zodi ekte dóile, Allar nobiye formadde, manúic raite raibbar nomás fore de íbattú aró zibá uggúa ek baf mosola cíki ekte 1000 guna kira óibo. Hotá buzí faijjó né? Ekkán mosola ulamaye keramor beci dami. Onora de añáráre ki bana filaiyó, fakit bana filaiyó. Fakit hoilé buzón né? Zere fua Malaysia foóñsile, fotór mazé nanda nanda hái, fua Malaysia foóñsile, batiya dua goráile, huzur imam sábore keça, kiya dibo dua bát. No buzó né ki de? Íba ki óil diya? Onora manúic furaibálla moloi 3 talak dile mufti sábore dhahó, onora añáráre ki bana filaiyó? Kúciyon fusé de fakit banaiyó, hándi óile ki fusé? Fakir loi cíyar buzó né, kosora fusíballa ari. Eraiyó añára moulovi ziín así, onorár kosora fusí di giyói. Onorár zahátor gún añára loi, óine ze, onorár honókkan fatiya durus gún añára hozom gorí, no gorí. Ruzar bútore, óde moulovi sábolla 2000 rakse na, gom tiya kún óde. Zettór mela óibo, goi faijja tiyalla mana óileyo, imam sáb de dua Kulhuwalla fora nai óile hoó. Toó óde moulovi fora óiye. Hoór ki no hoó? Onora farar mazé hé no niki? Moulovi sáb ekka bismillah gorí do na. Uitara bóle bismillah sára aibá re. Añára moulovi fora to moulovi sáb ekka bismillah gorí do na. Ó to añára beci moulovi mani de manúic, ken manúic de ki moulovi? Hotá buzó né ki de? Elana moulovi ókkol bout ekkán age niyas faiyé de. Ó baade, beci moulovi ókkole beçiyandir fiça háiye de asé age. Kiyólla fiça háiye de? Sumadán nun górot loi zaile mottor, beci gori de, emma de banile ó baade, hári dam banile 206 none. En ókkol zamana guzori no zaibo, murubbi sáb giyé goi na. Gorom mazé gombon gombon gujjar gon, logi ar haijja bori aijje, suwa cira gun halla aijje. La ilaha illallah, suwa cira halla. Amate wa, moulovi. En uggwá zamana giyé goi, ó bazi ól, onora añárar ekka fakir no banaiyó, añára onorar beci zorurot aiccé, duniyar mazé onorattún añára laibo, kiyamotor maçor mazé yó. Allah Rabbul Alaminottún manúic uggwáre jonnotot dito mone hoilé, bahana tuwati, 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 honókkan bahana no faile, moulovi uggwá solor hola diyon no musolman. Uggwá fañs wokto nomaz fori aró din mutabek solli de moulovi uggwá solor hola dile ne, ó Allah, mui moulovi uggwá deir faittum, moulovi formoiya buzittum, moulovi nikamma buzittum, moulovi meilla sis buzittum. Allah lasottún musalli bodo banda, hono mela sobar mazé lamba dostorhána bicái de re, moulovi fúañti hono tu e hottá bakke. Allah lasottún e dole musalli bodo. Ó bazi ól, onora añára moulovi ólor ekka fisa no goijjó na, duniyar mazé zeto guru fure, zeto dail uçe, bekkúne moulovi ólor lora. Allah buziballa toufik dan gorouk. Ekka hotá somoy beci bare, hotá beci dur zargoi. Hozorote Bahlul Dana rahmatullah alaihi musallot de dua balti tunite, rizok loi bade uggwá gura baltir mazé dhali aró miya fire dottor mazé saat de gondur mora. Era besara montimmon musombi sibi aró montimmon angur sibi aró dami musombi dami angur sibi aró bodda bodda balti boijje de, tanki boijje de. Ita zodi zodi felai diya foredde óile, nafak hoi felai diya foredde óile, e besarattu beci gunari óibo, ehón mamela ken óibo? Niki balti uggwá felai dile óibo, niki dinwa felai diya foribo? Uggwá honor dilla felai di zodi ar uggwá basai felle bout kessú faida óibo, óibo ki no óibo ze? Etún mazé moulovi sáb uba nizam mari aró hemmit hoi táikke, ó Bahlul tui juab de, Harun Rashid badcá de, Bahlul tui juab de. Etún mazé Bahlul de, ó moulovi sáb, etún mazé ki goribo, hoi faro na, undur mora uare baltittú tuli aró ekkán das suri de aró ferottú siri félai bade, roidor mazé tákka, roidor mazé fuat dibo. Fuat diba de, undur zeéñtte fua zaibo goi, feçor mazé roc hái diba. Zodi musombir zodi baltit foijje de óile, tankit foijje de óile, feçor mazé hái di siba, óile de mittu óibo. No buzó né ki re? Zodi feçor mazé zodi anguror baltit foijje de óile, feçor mazé kena kena fatol samuri be ar rong ki óibo? Anguror rong óibo. Duno balti ki gora no foribo? Felai diya no foribo, undur uare feçottú siri aró, zodi feçor bútore ekkán ziyán sis asé, ziyán ki asé, fatol ekkán sam óibo, hiyán zodi ólitte óile musombir balti foijje, musombir balti felai diba. Zodi anguror rong baitte de óile anguror baltir mazé foijje, angur gun felai diba. Hotá buzí faijjó né de, ín hodún mosala, ín mosala hondún, ó zeçá mela dil de héçe uá, melar bútore ki accíl de, fáñs accíl de, haré de hái aró zara foijje. Nati zamai, elaiyó Kuran hádisor bútore hodún mosala ókkol asé, ínore onorattún buzíte hoçé za foribo, ulamaye keramor mojlisot za foribo, ulamaye keram loi bondú gora foribo, ulamaye keram loi dosti gora foribo. Ettór mazé ín faiba de. Allah Rabbul Alamine onora añára beggúnore, añárar Arkanor mundúr mazé asé de alem ín, hailla furo ín fura diloi, ar alem no táibo, uçé diyo hom, ínore kodor goríballa toufik dan gorouk. Toi añí onorar muntúr Kurane Pakor ayat foijjí de ere, ar hoddúr aní hotá hoi sai aiccí. Añí ekkán mosala boyan goijjum de, añárar decór mazé duiyán ekkán biyaram beci bari giyé. Ekkán biyaram baijjé de, Yián tor mazé maijjá goli giyé goi biyaram yián hom óiye. Abar fítino bari giyé goi, samana lowar biyaram. Hotá buzón né de? Arekkán biyaram añárar decót zena hoóde ciz yiánoré honó maiyafua morotfuaye honó ciz no buzé. Guná edde no buzér de zenare. Nizor bafe no buzér, zerfuare lagai di félaiye, maye no buzér. Ó bazi ól, aib no goijjó. Añára yó onorár dóilla mobail tobail use gorí de manúic. Añára honó fírista no, añára yó mobail use gorí. Onorá zetará internet use gorór tará dehór, duniyar mazé ehón Rohingya maiyafuain famous ói giyé goi ki gorár mazé? Biyostor foto diya, óine ze, zenar mosola gán boyan gorí, cómo faile samanor yián ki goijjum, boyan gorí. Murobbi sáb, somacot táile, farat táile, fottiyar lela gorá foribó, fana Kuran fori fori boi táile jonnot no faiba. Somacor mazé ki biyaram soler de, ín saá foribó. Zerfua juan óiye mottor, maye zerfuare mobail uggwá loiyé, onorá ikká asé no hoó zano. Yá arekkán farar bonnai kiyólla goittám, táile tá buli hoiyó, no táile no tá buli hoiyó. Mobail uggwá loi diba de, ibáye honó dhilla duwa sairgwá lombor kontrol gore. Morotfuain de, mare tabkar morotfuain zará Allah basaiyé, maiyafuar awaz fúnile hoilla dóña zagói. Óine ze, etolla córiyote hoódde maiyafuaindor awaz ótto ki? Forda. Zendilla maiyafuaindore honíke sai no fare, fordar raká fore maiyafuaindottu yó awaz ore ki gorá foribó? Sibi dóri.